Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Camat Kecamatan Bola atau yang mewakili beliau. Yang saya hormati dan saya muliakan Ibu Kepala Desa Balielo dan seluruh jajarannya, dan seluruh kepala desa se-Kecamatan Bola, Ketua Panitia Pelaksana, pengurus Masjid Nurul Hijrah, dan terkhusus yang saya muliakan dan saya hormati bapak-bapak dan ibu-ibu majelis taklim dari berbagai masjid yang sempat hadir, baik yang pakai baju persatuan maupun yang pakai baju biasa, baik yang sudah lunas bajunya maupun yang masih dicicil. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiada kata yang paling pantas kita ucapkan kecuali kata alhamdulillah wa syukran lillah atas nikmat Allah. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Seandainya kita mau menghitung nikmat Allah, la tuhsuha, kita tidak akan mampu menghitung. Makanya, Pak Ibu, di dalam Al-Quran Allah jelaskan ada satu surah namanya surah Ar-Rahman, ada satu kalimat di situ Allah ulangi sebanyak 31 kali. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Ini menandakan bahwa nikmat Allah sangat luar biasa. Termasuk hari ini Allah berikan kita kesempatan. Apalagi waktu tinro, kita rela melawan rasa ngantuk kita dan kita hadir di sini semata-mata hanya untuk Allah dan semata-mata karena kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya, Pak Ibu, makkedai Nabitta, iyatu tau kaminang sekke'e tu ri lebo'na tanae, ye ku iteppu asekku na de' namelo massalawa. Jadi salah satu bukti bahwa kita mencintai Rasulullah, kita rela melawan rasa ngantuk kita dan kita hadir di sini, membuktikan bahwa kita juga mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan to mello doa makkeda, "E Puang, yekko pale de' usitarupa Nabitta ko lino, Puang, tapassitarupa mana matu ko esso ri monritta, Puang." Itulah doa kita semua. Makanya, Pak Ibu, mari kita sering perbanyak salawat. Magai nai ikiringi asalamakeng Nabitta ro, padahal Nabitta manessani salama. Itu kere. Manessani salama Nabitta, tapi makkeda Nabitta, "Yekku mengkalinga asekku, assalawako." Na ebare anre gurutta, Pak, makkeda yetu Nabitta yebara isi di kaca pennoni lise'na wai. Yekko engkaki idi massalawa, engkaki idi malenggi wai, maka air itu akan tumpah. Tumpahnya ke mana? Ke kita. Makanya itu sitongeng-tongenna ko to massalawa ko Nabitta, idi ipassalama alewe. Barakkuamme weddiki maccueri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita masuk semua ke dalam surganya bersama Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Pak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah, makanya Pak Ibu hadirki di sini tapakanjaki niata. Tapakanjaki niata. Hadirki di sini hanya untuk semata-mata cinta kita kepada Rasulullah. Magi nasaba ko masala-salai niatta, tania appalatta lolongeng aga pale dosa. Tegaina contona, Ustaz, engka tau jokka mammaulu, dena jokka mammaulu, jokkani mammaulu, maulu. Ayaseng, Ustaz, Allah, macaini pole mammaulu. De sise gaga napahang aga caramana Ustaz e. Iyemiro buang messe po makkeda maceddi ga tello tawana. Nasa poleki mammaulu koro masigi Nurul Hijrah, nasa poleka. Kamo ga tello tawana de gaga, aga jate koro macam mana sipana. Macai. Hati-hati ki, Bu, tapakanjaki niatta. Ini Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah. Aga kira-kira melo yakkatai, Pak Ibu, naipegau yasengnge ammaulukeng? Aga kira-kira melo yakkatai naipegau esso ajajingenna Nabitta, iperingati esso ajajingenna Nabitta? Makkeda Nabitta, Pak Ibu, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Allah katakan dalam Al-Quran bahwa Rasulullah adalah suri tauladan. Yaitu Nabitta, "Innama bu'itstu liutammima makarimal akhlak." Makkeda Nabitta, "De' nautusuka Puang Allah Ta'ala kecuali untuk memperbaiki akhlak." Jadi melo ipegau, apa, iperingati esso ajajingenna Nabitta, melo yaccinrolai Nabitta, meloi yaccinrolai salompena Nabitta, akhlakna Nabitta, tannia modele'na. Pako modele'na Nabitta melo yaccoeri, Pak Ibu, siladdeki. Magi makkedaka siladdeki, nasaba iyatu Nabitta memang pada-padaki rupa tau. Naiyakia Nabitta diberikan gelar manusia luar biasa. Aga lebbirenna Nabitta? Iyatu Nabitta, Pak Ibu, miccunna mammiccu mancaji pabbura. Puse'na, puse'na mancaji pabbura. De' napada idi. Engka nengka seddi wettu, Pak Ibu, sahaba'e kasi naikkingi kalajengking, digigit kalajengking. Mammiccu Nabitta, nala miccunna Nabitta, nappa nasapui ajena sahaba'e, sembuh seketika. Aro, miccunna Nabitta mancaji pabbura. Iyatosi miccutta idi nakatulung lalo. Kemudian puse'na Nabitta, engka nengka seddi wettu, Pak Ibu, pangulutta Siti Aisyah napolei peddi babbua. Nalai puse'na Nabitta, nappa napinungeng Aisyah, seketika sakit perutnya Aisyah sembuh seketika. Aro, amma idi lo toki coba-coba, Bu. Coba-coba ni, napoleki peddi babbua, tasappani lakketta. Tale puse'na, apalagi ko pole dare'e, pole galungnge, massangkani tu ketu. Tale iyaro yawana kalepana. Nappa tainung dua wa kajajiang, ko de'na maladde lasatta joli-joli. Jadi ampena Nabitta melo yaccueri, tannia modele'na. Pertanyaannya, pekko carana melo yaccueri Nabitta, yekko sejarana lagi Nabitta de' irissengi? Pamega makkokkoe ibu-ibu e, itanai ko ana'na, "Ibu, magai, ega, tanggala siaga najaji Nabitta, Bu?" Aga naseng indo'na, "Manengka iya mutanai dongo, tanai ambo'mu, aga tujuang massikola." Magi nasaba de' naisseng, natanai si ambo'na, "Ambo, magi naiyasengi tahun gajah, tahun ajajingenna Nabitta?" Makkedai ambo'na, "Nasaba tannia tahun sapi." Magi nasaba de' naisseng. Ini Bapak Ibu. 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 Atteki je. Tanggala siaga najaji Nabitta, Bu? Tanggala siaga najaji Nabitta? 12 Rabiul Awal. Itu bertepatan. Bertepatan 12 Rabiul Awal. Tanggalana tanggala siaga? Kaga misseng. Ah, makkeda enre gurutta, Pak Ibu, engka makkeda 21 April, engka to makkeda 22 April 571 Masehi, 12 Rabiul Awal, tahun gajah, pada hari Senin. Niga senna ambo'na? Abdullah. Niga senna indo'na? Siti Aminah. Indo'ta riolo, Pak Ibu, napahangi sejarana Nabitta, akhirnya magampa to napahang anak-anakna. Magai nasaba nasampekangi lao ri anakna, apakah melalui dongeng ataukah melalui lagu. Itu kasi indo'ta riolo, engka tu kasi lagunna liwe' sumanga yangkalinga. Aga lagunna? Pada zaman dahulu kala, pada zaman jahiliyah, lahirlah seorang rasul yang terakhir dan mulia. Siapa namanya, Bu? Muhammad namanya, Abdullah nama bapaknya, Siti Aminah ibunya, Madinah tempat tinggalnya. Magampang ipahangi di anana'e nasaba indo'ta riolo napahangi sejarana Nabitta. Iya tosi ibu-ibu e makkokkoe aga elonna? Kupu-kupu malam. Pulang-pulangku berbadan dua. Ini Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Narampe tu seddi riwayat, Pak, Ibu, makkeda iyetu Nabitta, anak lolo mopi, makkabettangi tau melo piara Nabitta. Makkabettangi tau melo piara Nabitta, onro kanja'na Nabitta, onro lebbina Nabitta, makkabettang tau melo piara Nabitta. Magai? Nasaba ammemangenna memang to makanja, ammemangenna memang to malebbi, sehingga Nabitta makanja allana, makanja ampena. Ambo'na Abdullah seddi kallolo lempu, indo'na Sitti Aminah, seddi to anak dara matanre siri. Jadi kallolo lempu sironto anak dara matanre siri, jaji Nabitta. Tapi coba gare tabalei. Kallolo kuttu, sirontu anak dara makurang siri, kira-kira maga nanae wiri ko maufai. Ini Bapak Ibu, artinya apa? Ye ko meloki makanja anakta, malebbi anakta, maka mulailah dari diri kita sendiri. Makanya Pak Ibu, engka tu napagguruang anre gurutta supaya yero anakta kasi ko maloppoi, mattuju lalengi, makanja ahlakna. Aga yero napagguruang anre gurutta? Pertama, idi makkunraiye ko mattampuki aja lalo tasala kedo, aja takkedo salah. Magai, umur 5 bulan dalam perut ibu, anak itu sudah mampu mendengar. Jadi, 5 puleng tampu tabu, maringkalingani tu anana'e. Makanya, Pak Ibu, perbanyak baca Al-Quran, perbanyak salawat, aja takanenna-nenna, macuccu, macecceng, maconga, macingkang, aja. Magai maloppo anana'e, boleh jadi akhlaknya akan seperti itu. Aro? Umur 5 bulan dalam perut ibu, anak itu sudah mampu mendengar. Yang kedua, appaguruanna anre gurutta ko jaji anana'e ibangi. Biasa moga apa tapegau de? Makkeda ko jaji anana'e ibangi. Biasa tapegau? Biasa. Magi na ibangi, Bu? Mela ka makkutana, magi na ibangi anana'e ko jaji? Sarekkuamme matu ko maloppoi, magampangi naturusi parentana Puang Allah Ta'ala. Magai? Nasaba aseng kaminang pammulanna engkalinga anana'e, asenna Puang Allah Ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Niga bangi? Bu? Niga bangi? Ambona. Magi na tanene-nenena? Magi na ambona bangi? Sarekkuamme matu ko maloppoi anana'e, magampangi naturusi parentana ambo'na. Nasaba sadda kaminang pammulanna engkalinga anana'e, saddanna ambo'na. Jadi, Pa, yekko mattampu makkokkoe beneta, agguru memenni, Bang. Iya, Bang. Iya. Wedding mato ustaz e, wedding mato nenena, wedding mato to laing, tapi ko makkedaika niga kaminang mabarakka ambo'na, magai, wedding ammai matu ko maloppo anana'e, magampangi naturusi ambo'na, nasaba sadda kaminang pammulanna engkalinga, saddanna ambo'na. Nappai tu mega makkokkoe ana'-ana'e mabbali-bali ko ambo'na. Magai, boleh jadi wettu nabeccu tannia ambo'na bangi. Mabbali-bali, isuroi ko ambo'na melli golla. "Na, lokka kasi melliaka golla, na, lokka minung kopi." Aga naseng ana'na, "Mageka jolo. Ma-HP ka jolo." Magi mabbali-bali. Makkedani kasi ana'na, "Eh, waleppo dui 5000. Jokka no melliaka golla, lokka minung kopi, walekko dui 5000." Makkeda ana'na, "Idi na jokka, walekki 10.000." Biasa mi pattawana. Ini Bapak Ibu yang dirahmati Allah, jadi tabangi. Yang ketiga, yekko tatoja-tojangi ana'ta, Bu, makkeda anre gurutta engka laloki bacangi salawa. Aga tujuanna? Sarekkuammai matu nanae ko maloppoi, pade akhlakna Nabitta, pade akhlakna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Magai? Nasaba tuli Nabitta iparingkalingangngi wettunna beccu. Aga salawa'na? Idi mani. Ya Nabi salamun alaik, ya Rasul salamun alaik. Ayo coba. Ya Nabi salamun alaik, ya Rasul salamun alaik, ya Habibi salamun alaik, ya Rasul salamun alaik. Sambil tatoja-toja, liwa semangat yang kalinga. Engka to ibu-ibu, tania to salawa napatuju. Rata-rata ibu-ibu e natojang anana, aga napatuju? Elo. Aga elonna? De' marigaga elong, yang penting bagus maknanya. Tatojang anata, elonna Rhoma Irama, azza, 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 azza. Ndak apa-apa. Iya, atau kasidah, pintunya surga, ndak apa-apa. Atau ka salawat, ndak apa-apa. Pangka to ibu-ibu, natojang anana, elong makalallaing naelongangi aga, natojang anana, aga elonna. Alamat palsu. Di mana, di mana, di mana? Onro tona anakna ko maloppo tuli busa. Paro elonna ro. Kata elo mappakatulu-tulu, natojang anakna cia matinro, aga elonna. Entah apa yang merasukimu. Onro tona anakna tuli kesurupan. Elonna. Ini Bapak Ibu, hati-hati. Makanya sesuatu yang kita anggap sepele, ternyata ada pengaruhnya anak kita di masa yang akan datang. Tabe Pak Ibu, engka to ibu-ibu natojang anakna, tania tosi elong napatuju. Aga pale, natojang anakna cia matinro, yeko tania coki naulireng setang. Katu? Cia matinro anakna, ya setang. Ya. Oh. Hati-hati. Makanya Pak Ibu aja taherang yekko maloppo ananae massipa olokolo'i, mage nasaba tuli olokolo memang tomi paringkalingangngi wettunna beccu. Yekko tania coki setang, katona tambai seddi aga tokke. Onro tona anakna ko nasuro cia kedo. Massipa tokke'i, na de yalengngi balo-balo, de naluppa. Ini Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah. Makanya Ibu kasi engka kasi ko Sengkang. Mangolo kasi ko iya nasewai Ustaz, mappamula ka masessa iya Ustaz, makkeda ka iye maga ki Bu nasewai wijakku Ustaz, cauka kasi piare. Tabe Bu, tabe Ustaz, engka kasi wae tajappi-jappi mani kasi anakku Ustaz, bara wedding amai mancaji tau. Makkeda ka tania ka tau anata. Tania ka tau anata, mana kalau ki pancaji tau anata. Ini Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah. Engka to kasi ibu-ibu mangolo naseng Ustaz, iya mappamula to masessa Ustaz. Weh kasi, iya cau to kasi piara anakku Ustaz, makkeda ka iye maga tosi anata idi nasewe mega ladde i. Tania urusanna Ustaz ko mega ladde anata. Tania tosi abettakanna pacaui ameganganna. Pangkai matotu ibu-ibu wettunna melo memmana, de napa aja tuli matoba, patobana, tobana, de nawelo memmana. Misalna de panala tau anana borosi. Aja na taddareke ko to puji-puji. Selanjutnya. Yekko umuru 3 taungngi ana'ta sampai 5 tahun, nappaguruang anre gurutta, jangan perlihatkan sesuatu yang bisa merusak akhlaknya. Kenapa? Umur 3 tahun sampai 5 tahun menurut psikolog anak, anak itu akan menirukan apa yang dia lihat, apa yang dia dengar. Makanya hati-hatiki anakta ko umur 3 tahun sibawa 5 tahun, jangan perlihatkan sesuatu yang bisa merusak akhlaknya. Terutama ko anak'e wita he, ma-HP, ma-game, hati-hati. Tolong kita awasi anak-anak kita itu. Pangka tu game makkokkoe, maccurita cilelena, maju, maju, mundur, mundur, tembak, tembak. Engka tu. Ya, hati-hati ki. Ye ko engka ko kamarae anakta cileleta na tuli mabbicara, cepat awasi. Kenapa ada game memang seperti itu? Hati-hati. Termasuk siaran televisi, hati-hati. Kenapa? Yeto nanae umur 3 tahun sampai 5 tahun, agi-agi naita, agi-agi nangkalinga, melo naparattekkang. Ini Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah. Alhamdulillah sekarang sudah ada itu, apa, sudah tidak ada itu sinetron apa, film kartun yang mappakatulu-tulu membahayakan anak. Engka riolo yaseng Sincang. Dena ga makkokkoero. Maja ladde sifatna ro Sincang. Nabali-bali gurunna nappa napitabbori indona. Ero deni gaga. De toni gaga Tom and Jerry. Itu Tom and Jerry itu film kartun yang sangat berbahaya bagi anak. Kenapa? Dena paja tu di silalu bangkung. Silalu bangkung, silalu bangkung. Itu. Makanya hati-hati, awasi anak kita, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Termasuk aja tapoji bellei anak-anak umur 3 tahun sampai 5 tahun. Magai, aja taherang ko maloppo anakta matu napoji to belleiki. Ini Bapak Ibu, aja tabellei, pamega tu ibu-ibu napoji belle anakna. Apalagi ko lo jokka pasae, nacia pacci anakna, mabbelleni tu. Rata-rata lo jokka pasae, makkeda anakna, "Paccue ka indo," nasa aja na paccue ko na, ullinga banno bakso. Makkedani kasi anakna, "Oh iya pale indo, aja na waccue, ullinga banna bakso." Jokkani kasi indona, lesu indona, nallupai melli bakso. Makkeda anakna, "Tegani baksoku?" Makkeda indona, "Allah, mate manenni pabbalu baksoe." Napanrasana mas. Mate manengngi naseng pabbalu basoe. Ini Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Jadi ero napagguruang ri gurutta, wedding amai matu anata, insyaallah, mattuju lalengngi makanja allana. Kita kembali karena kita sudah terlalu jauh ini. Yetu Nabitta, Pak Ibu, engka sipa'na Nabitta, anak lolo mopi napagguruni Nabitta. Agaro sipa'na, yetu Nabitta narampe seddi riwayat makkeda, makkabettangngi tauwe melo piara Nabitta, nasaba yetu Nabitta wa arda'at ummuhu, ipasusui Nabitta ko indo'na 1 bulan lebih, setelah itu air susu Siti Aminah ndak bisa keluar, akhirnya dia umumkan siapa yang bisa menyusui Rasulullah, makkabettangngi ibu-ibu melo piara Nabitta. Akhirnya, thumma Suwaibatul Aslamiyah, Suwaibah Aslamiyah lah yang menyusui Nabi. Masalahnya, Suwaibah engka to anakna yaseng Hamzah. Akhirnya dua kasi napasusu. Nataro ko kiri, Nabitta nataro ko kanang. Engka nengka seddi wettu, susu kananna Suwaibah ndak bisa keluar airnya, akhirnya napalette Nabitta ko kiri, cia massusu Nabitta, magai napahang Nabitta makkeda tannia anukku ye, anunna Hamzah. Artinya apa, Pak Ibu? Anak lolo mopi napaggurui Nabitta makkeda ko tannia anummu aja mualai. Aro? Anak lolo mopi. Iko tannia anummu aja mualai, cia massusu Nabitta, ko topa ro kananna. Ini Bapak Ibu yang dirahmati Allah, pamega tu makkokkoe tauwe, namo tannia anunna lapong. Esso-esso mangissang otti lesu, padahal degaga pong ottinna. Degaga dare ottinna. Elo dampeng memang ni, Pak. Ero napoje mangissang otti na degaga dare ottinna. Elo dampeng memang ni. Magai nasaba makkokkoe magampang moi melo dampeng nasaba nappa seddi, nappa dua, nappa tellu. Apa yekko seddi ni oto tere, nah, siladani melo dampeng. Apa esso-esso ki mangissang. Ini Bapak Ibu, ko tannia anummu aja mualai. Kemudian, narampe silanna seddie barasanji makkeda yetu Nabitta maraja sabbara nennia maraja sukkuru. Maraja sabbara toni, sukkuru toni. Yasengnge sukkuru napoji mabbere. Napoji mabbere. Bahkan narampe seddi riwayat makkeda yetu Nabitta ko melo'i manre naukka tange'na. Nappa ko engka tau lalo naolli tama manre sibawa Nabitta. Yapo kapang idi itutu tange'e. Aro, sibalikeng memang. Yako to melo manre itutu tange'e. Ye Nabitta naukka tange'na nappa ko engka tau lalo naolli tama manre. Bahkan yako melo manre Nabitta na degaga tau lalo ko ilo bolana massu sappa tau nappa naolli tama manre. Onro bessana Nabitta. Magai nasaba napahangngi Nabitta makkeda, "Iyemi tu sebenarna waramparatta yabberangnge." Iyemi ro waramparatta sitongeng-tongenna, Pak. Iyero monro ko bolata tania anutta. Mateki mancaji tawanai paddimonritta. Makanya harta kita itu terbagi tiga, yang kita makan, yang kita simpan, yang kita sedekahkan. Yang kita makan akan habis, yang kita simpan akan menjadi rebutan anak-anak kita, yang kita sedekahkan itulah yang akan menyelamatkan kita di hari akhirat nanti. Jadi, iyemi ro waramparatta, Pak, ipake massumbang, ipake massidekka, ipake mabbere, iyemi ro waramparatta. Iyaro monro ko bolata, mateki mancaji tawana anakta, mancaji tawana beneta, ko idi lapong lakke mate. Cantik beneta mallakkai, mancaji tawana lakkenna beneta. Maga. Idi siladde manrasa-rasa sappai, mateki, cantik beneta engka poji, mallakkai, mancaji tawana lakkenna beneta. Jadi assumbang memang ni. Apalagi onna kasi makkedai, messe kasi babuaku mengkalingai sambutanna ketua pelaksana. Makkedai, assumbang-sumbaki kasi na engka wedding yalengi Pak Ustaz ko katobba Juma'i. Assumbaki, Pak, iyemi ro waramparatta sitongeng-tongenna he, wedding ammai kasi ibantu ye, pakkatobbata he pole Sengkang, bukan main pole Sengkang. 110 siagami, yekko 10 ki, tasseppulo tassebbu. Aro, ini Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah. Tapi ko iya ko 110 cedde mopa ro? Cedde mopa Pak Ketua. Magai, 110 kasi pole Sengkang, 20 sebbu bensin. Siaga mani? Asarama ni pulona. Aro, messui masigie tedde sandalana, 50 sebbu nelliang. Siaga mani? 40. Lettu lampu merah, itilasi, padena helleng, siaga tilanna? 200. Siaga mani? Apa? Takkoroi. Magi wisseng caritai apa engka anggota pura malami. Anggota tania ya, anggota, anggota. Ini Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, abbereki. Nasaba yemi tu waramparatta sitongeng-tongenna ipoji apa iyabberangnge ko ri lalenna pura Puang Allah Ta'ala. Aga naseng Nabitta, Pak, acilakangeng loppo, arogingeng loppo napunnai seddi rupa tau yekko mega waramparanna na degaga napangolo ri Puang Allah Ta'ala. Rugiki, Pak, yekko mega bammi waramparang na degaga tapangolo ko Puang Allah Ta'ala. Magai monro bammi na nyamai-nyamai, Pak, di monritta, engkani idi sessa ko kuburu'e. Ini Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan, itulah sifatnya Nabi, maraja sukkuru nennia maraja sabara. Kemudian sifat selanjutnya Nabi adalah, narampe situ ko barasanjie, wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya wat tawadu, matanre siri nennia maraja appakatuna ale. Matanre siri toni, maraja appakatuna ale toni, napakalebbi padanna rupa tau. Nabitta, Pak, gelar paling tertinggi yang dimilikinya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Magai Puang Allah Ta'ala langsung malengngi gelar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetapi Nabi menurut riwayat, sappa mopi kasi Nabitta tau kasi-asi, tau degaga duina, tau peddi, naleng nanre Nabitta iyaro tauwe. Sappai Nabitta, nasappa iyaro tauwe kasi. Bahkan iyaro tauwe, Pak Ibu, menurut riwayat iyaro tauwe tannia selleng, Yahudi. Bahkan nacacca Nabitta, nakkeda-kedai Nabitta, "Iyatu naseng Muhammad pabbelleng, iyatu Muhammad passehere." Iyanaro nasappa Nabitta nappa naleng roti. Esso-esso naleng roti kasi. Napanre iyaro tauwe. Bahkan menurut riwayat, iya mani napaja Nabitta malengngi nanre iyaro tauwe, mate mani kasi Nabitta, nappa paja maleng nanre iyaro tauwe. Padahal esso-esso yakkada-kadai Nabitta. Luar biasanya, Bapak Ibu, yakkada-kadai Nabitta, dai namacai Nabitta. Luar biasanya akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya, Pak Ibu, iyatu Nabitta, Pak Ibu, wettunna tuo engka yaseng Abu Thalib koro. Yasengnge Abu Thalib, Pak Ibu, amurena Nabitta, iyero sipa'na Abu Thalib de' napaja tuli curita ja'i Nabitta, tapi Nabitta de' namacai. Mage nacurita ja'i Nabitta, nasaba silade sappa ijana Nabitta de' gaga naruntu. Silade sappa jana Nabitta de' gaga naruntu, gangkanna nacurita ja'i Nabitta. Napujai Nabitta, tapi Nabitta tidak pernah marah kepadanya. Magai? Nasaba naisseng Nabitta makkeda, "Yekko pale mucuritaka, jaku muala, appalang muala." Makanya, Pak, yekko tasengngi umma'naki Nabitta, yekko engka curitaki aja natamacai. Magai akkeda bawani laleng atitta, tarona ri mucurita, wala tosi tu appalammu muala jaku. Pangkai matotu tau la ilaha illallah. Napoji metto maccurita, napoji metto maggosip. Makanya Ibu, hati-hati kiro napoji maggosip, magai jakamma namate ipasibawaki Abu Lahab ko kuburu'e. Magai Abu Lahab depa namate iponisni ko Puang Allah Ta'ala ranaka onronna. Aro, depa namate, aga sipa'na napoji curita ja'i Nabitta. Depa namate, yebbureng seddi sura ko Puang Allah Ta'ala, sura Al-Lahab. Tabbat yada Abi Lahabi wa tabb. Depa namate iponisni ko ranaka onronna. Ini Bapak Ibu, makanya hati-hati ro napoji maggosip, aja lalo taggosip, aja lalo taggosip, magai paccalla kuburu tajaki. Tapi alhamdulillah, de sada pa wargana Bali Elo de tu gaga paggosip de. De tu gaga paggosip koe. De tu gaga. Alhamdulillah, makkeda memang gurutta de tu gaga mangaku ko itanai. Hati-hati, Ibu. Iyaro napoji maggosip, engka tu appa tau madosa ko engka gosip. Pada memang ni engka tau appa madosa ko engka gosip. Pertama, madosai, niga iyaro? Alena mappammula maggosip, alena mappammula maccurita. Contoh, tudang-tudangngi ki barugae, nasaba lokkai bottingnge, tudang-tudang ki barugae, engkani bottingnge tudang ko yolo, nakeppini tu. Sitti, Sitti. Itu kayak Sitti koe. Contoh mi ya, contoh mi, contoh mi. Contoh, contoh. Sitti, ita ero botting makkunrai e. Ko ya mitai, ai, makko ya, makko ini he. Sikkoi. Patampulani naseng. Madosa. Alena mappammula. Dua, madosa to. Niga tau iyaro? Tannia alena mappammula. Aga pale napegau? Napattongengi caritana nomoro seddie. Wah, manengka. Astaga, mettani ucuriga, ternyata makkutongeng pale. Ah, madosa. Napattongengi caritana nomoro seddie. Dua ni ragu ni. Tellu, madosa to, niga to iyaro? Tannia alena mappammula, tannia to alena mappatongeng, aga pale napegau? Nabantai caritana nomoro seddie. Eh, de tu kasi nakkoro alena, wisseng ladde tu kasi ro makkunrai kasi to nanae. Eh, magi na maloppo babuana, saba maloppo memang tu babuana, de tu kasi natampu, wisseng tu nanae. Aga napau nomoro seddie? Eh, becce. De tu kasi becce di. Eh, becce. Aga muissengeng iko? Iya wisseng, riolo mopa na riolo, nakkoro indo'na mopa makkoro kedona, jadi makkoro to ana'na. Tatambai caritana nomoro seddie, tamai indo'na, gara-gara nabantai nomoro tellue, madosa to nomoro tellue. Telluni, ibantai, madosa tokki. Eppa, madosa to. Niga tau iyaro? Tannia alena mappammula, tannia alena mappatongeng, tannia to alena bantai caritana nomoro seddie. Aga pale napegau? Kado-kadomi bawang. Wih, kasi. Allah, kasina. Madosa tokko. Niga suro kado-kado? Makanya, Pak Ibu, de gaga laleng de to madosa. To mammekko lagi tapi kado-kadoki, madosa toki. Makanya hati-hati, ya, ko engka gosip setidaknya tampareng. Eh, aja maggosip, eh. Madosaki, namo mekko mi, ko kado-kadoki madosa toki. Makanya, Ibu, aja lalo taggosip. Pacalla kuburu. Iya, engka masigi pura wonroi maccarama, Bu. Aja na ipausenna. Aja na ipausenna. Lona kasi lesu, paidi kasi paccaramae, ko to pura maccarama, yalekki tello. Yalekki tello. Lona kasi makkai telloe, menre ko otoe. Lona kasi makkai ko, apa, telloe ko otoe, takko engka ibu-ibu mette ko monrikku. Naseng Muhammad, Ustaz e, egana tello tawana. Wengkalinga poi. Wengkalinga poi, terpaksa kasi utaro pemeng telloe. Utaro pemeng, napagili kalo monri, makkada ka tabe, Bu. Kolo tokki mega tello tawata, acara matoki. Manangka iya tu mupodaki. Kolo tokki mega tello tawata, ada matoki. Ini Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah. Siaga ni ro? Baik, tette tellu ni. Sebenarnya masih panjang ini. Lanjut. Lanjut. Ya, oke, kita lanjut sampai jam 5 ya. Ah, tolle mo? Iya, de welle. Manyameng gitu idi tuda-tuda bang merengkalinga. Iya, tattotona, gorra-gorra tona. Ya, jadi yang terakhir. Yang terakhir, pangkana ummi tau moniro. Engka nengka seddi wettu Nabitta, Bapak Ibu, tuda-tuda engka sibawa sahaba'na. Takko makkeda Nabitta, aga napodangngi sahaba'na sambil Rasulullah menangis, "Ana mustaqin bi ikhwani." Wahai sahabatku, sekarang aku sedang rindu dengan saudara-saudaraku. Aku sedang rindu dengan saudara-saudaraku. Sambil menangis, sahabat juga bertanya, "Ya Rasulullah, bukankah kami ini adalah saudara-saudaramu?" Makkeda Nabitta, "La, antum ashabi." Engkau bukan saudaraku, engkau sahabatku. Makkeda sahabat, "Niga pada silessuretta, ya Rasulullah, kenapa engkau sangat merindukannya? Apakah dia lebih tinggi derajatnya daripada kami, sahabat-sahabatmu?" Maka Rasulullah mengatakan, "Iya, dia lebih tinggi derajatnya dibanding kalian." Siapa saudara-saudaraku? Yaitu orang tidak pernah melihat saya, tidak pernah berjumpa dengan saya, tetapi dia mencintai saya. Dia tidak pernah bertemu dengan saya, tapi dia beriman kepada saya. Sekarang saya merindukannya. Wahai sahabatku, engkau sahabatku, beriman kepada saya karena engkau melihat saya. Engkau mengikuti sunnah-sunnahku karena engkau sering berjumpa dengan saya. Tapi akan ada satu umat nanti di mana mereka tidak pernah berjumpa dengan saya, tidak pernah melihat saya, tapi dia mencintai saya, dia sangat merindukan saya. Sekarang saya juga merindukannya. 14 abad yang lalu, Pak Ibu, Rasulullah merindukan kita, meneteskan air mata, membangga-banggakan di depan sahabatnya, "Aku rindu dengan saudaraku." Makanya, Pak, Ibu, yekko Nabitta 14 abad yang lalu napurennuki, maka jemputlah kerinduan itu. Bahkan, wettunna kasi melo mate Nabitta, Pak Ibu, aga napau Nabitta, "Ummati, ummaku Jibril." Ita kubai. Meloni mate Nabitta, Pak, tannia indo'na nasappa, Tannia benena nasappa Nabitta, tannia anakna nasappa, niga pale? Ummati, ummaku Jibril. Iyako mateka matu Jibril, niga nalo jampai kasi ummaku? Iyako mateka matu Jibril, niga nakasi lo murusi ummaku? De toga nallesu pemeng ko berhalana. Ini Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Bahkan makkedai Nabitta ko Jibril, fuadangngi Puang Allah Ta'ala, "Jibril, aku tidak akan rela tinggalkan dunia sebelum ada jaminan untuk umatku dari Allah." Mangolo Jibril ko Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, aga jaminanna umma'na Rasulullah sehingga dia bisa pergi dengan tenang?" Makkedai Puang Allah Ta'ala, fuadangngi Nabitta, makkedai, "Jaminan untuk umatnya adalah tidak akan masuk surga umat-umat terdahulu sebelum umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk ke dalam surga." Makanya bersyukur, Pak, ello doanganna Nabitta sehingga tidak akan masuk surga umat-umat terdahulu sebelum umatnya Rasulullah, sebelum kita semua masuk surganya Allah. Ini Bapak Ibu. Makkedai Nabitta, naollini Izrail, "Izrail, cabutlah nyawaku. Aku sudah tenang karena sudah ada jaminan untuk umatku." Yakka'ni nyawana Nabitta, Nabitta merasakan sakit, makkutanai ko Izrail, "Ma haza Izrail? Apa ini Izrail? Kenapa terlalu sakit saya rasakan?" Makkedewi Izrail, "Itu adalah sakaratul maut. Itu adalah sakitnya sakaratul maut." Mello doang si kasi Nabitta, nangka limanna mello doang, "Allahumma akhfif ala sakaratil maut." Eh Puang, ringankan sakaratul mautku ya Allah. Mappebali Izrail, "Ya Rasulullah, aku sudah ringankan sakaratul mautmu. Sudah kuringankan 70 kali lipat sakaratul mautmu, ya Rasulullah. Tidak pernah aku mencabut nyawa selembut daripada aku cabut nyawamu." Gilingi Nabitta napodangi Izrail, "Apa? Sudah kau ringankan 70 kali lipat, masih sakit? Bagaimana saat kau cabut umatku? Bagaimana saat kau cabut nyawanya umatku? Sedangkan ini sudah kau ringankan 70 kali lipat, masih sakit kurasakan. Bagaimana dengan umatku saat kau cabut nyawanya?" Ita pai. Luni yakka nyawana Nabitta, idi mopa naingerang. Itu karena cintanya Rasulullah kepada kita seperti cintanya seorang ibu kepada anaknya. Aga napau Nabitta wettunna nakka limanna, "Eh Puang, Allahumma akhfif ala ummati sakaratil maut." Ya Allah, ringankanlah sakaratul mautnya umatku. Kalau mereka akan merasakan sakit karena saat sakaratul maut, tolong berikan kepadaku sakitnya, biar aku yang menanggung sakitnya, sakaratul mautnya umatku. Ini Bapak Ibu, tanpa sadar Rasulullah mengatakan itu, mengucapkan itu karena Rasulullah mencintai kita. Taroi nase iya tanggungi sakaratul mautnya umatku, karena aku tidak mau melihat umatku menderita. Itulah luar biasanya Rasulullah. Kecintaannya Rasulullah seperti cintanya seorang ibu kepada anaknya. Teta gare indoe ko malasa anakna aga napau? "Eh Puang, aja kasi mulengi lasa anakku, Puang. Iya na mulai lasa, aja mulengi lasa anakku, iya na mulai lasa." Seperti itulah cintanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Napurennuki Nabitta, Pak Ibu, Rasulullah tidak akan masuk surga sebelum kita semua ditunggu masuk surga. Oleh karena itu, Rasulullah menanti kita, maka jemputlah penantian itu, Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah, oleh karena itu, yeko meloki salama lino akhira, maka mari perbanyak salawat, mari mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mari melaksanakan apa yang dilaksanakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan itu adalah perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah yang sempat saya sampaikan, sebenarnya masih panjang, tetapi karena waktu yang membatasi, makanya mari kita tutup dengan bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma rabbana hab lana min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Allahumma rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Demikian, terima kasih atas perhatiannya. Yekko engka adakku tappa tassala, taddampengika. Ucapan, perkataan, perbuatan, kedo-kedoku selama saya di mimbar, mohon dimaafkan karena saya hanyalah manusia biasa, tidak ada niat untuk menyinggung, semata-mata hanya untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya akhiri dengan ucapan, kalau ada sumur di ladang boleh kita numpang mandi, kalau ada umur yang panjang boleh kita jumpa kembali. Hidup sendirian tanpa kekasih, cukup sekian dan terima kasih. Bale tasi, bale salo, bale ulaweng, bale kamboja, bale cakaleng, bale bolu. Itulah nama-nama ikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.